Job bung 22. Houlim thumveina. Eliphaz thugen nanung pen. Huchiin Teman mi Eliphaz in hichiin a chi: Pathian adingin mihing a phatuam thei diam? Kuapeuh a pil amah adingin a phatuam ngei a, mi a na diktatna bangkim hihtheih adinga kipahna ahi ahia? Ahihkeileh na lampite a hoihkimsak amah adia punna hia? Nang a hon sal a, vaihawmna a nang toh a lut amah a kihtak ziak hia? Na gitlouhna a lian kei maw? Na thilumlouhna ah leng tawpna a om sam kei hi. Bangmahlou dingin na unau thuchiamte na la a, vuaktangte puansilh na suahsak hi. Bahte adingin dawn ding tui na pe kei a, gilkial adingin tanghou na it. Himahleh mihatin gam a nei a, a sunga mi deihthoh a teng hi. Khutvuakin meithaite na sawlmang a, paveite khutte hihtanin a om hi. Huaiziakin na kim ah thangte a om ua, lauguihna in nang a hon hihbuai hi. Ahihkeileh khomial na muh theihlouh leh tui tampiin nang a hon khuh hi. Vansang ah Pathian a om kei ahia? Aksite sandan enin, sang hi na tel uh e. Nang Pathianin bang ahia, bang a thei a? Khomial bikbek ah vai a hawm thei dia hia? Aman hon muhlouhna dinga meipi sah in a liah a, vandung khen a vak ahi na chi hi. Migiloute totsa lampi lui na kem ding hia? A hun ma ua lakmang a om, a kinakna ua tui luang banga butkhiak a omte Pathian kianga hon paimangsakin. Huan ei adingin bangkim hihthei a, in bang a hihthei a chite. Himahleh a inte uh thil hoihin a dimsak ua. Himahleh migiloute thugen kei akipan gamla hi. Mi dektakten a mu ua, a kipak ua, mi hoihten amau a nuihsan ua. Chihtaktakin ei dou dinga thoute satkhiakin a om ua, amaute laka khosuak sunte meiin a hal, meiin a hulta, chiin. Tuin amah kimeltheihpih inla, muangtakin omin, huaiah hoih na kiangah a hongpai ding hi. A kam akipanin dan sangin ka hon ngen hi. Na lungtang ah a thute kholkhawmin bangkim hihthei kiangah mi na kik nawn leh lamkip na hi ding. A na puaninte akipan gamlapi a diktatlouhna na koihmang ding ahi. Huan na gou leivui ah koih inla, luite suangte lakah Ophir dangka eng. Bangkim hihthei na gou dia ahi dia, bangkim dangka manpha nang adingin bangkim hihthei ah kipakin. Pathian kiangah diklou ding na hih ziakin, na Pathian kiangah daktou ding na hih ziakin, amah kiangah na thum dinga, aman a hon na za dinga, na thuchiam na tangtun ding hi. Thil khat tungah thupukna bawlin thu na pe dia, nang adingin hihkipin a om ding. Huchiin na lampite ah khovak a tang ding hi. A hon sawnpuk chiangin thohtouhna a om a, na chi ding. Hih niama omte aman a hon dam ding hi. Aman a hoihlou nangawn a suaktasak dinga, ahi, na khutte siamna ziakin amah suahtaksakin a om ding.